going to Art Mall para magpasalon si Baby Wawa. Ay, of course, 6 days mi na sa hospital due to Baby Dina's admitted due to dengue. So karon it's Baby Wawa's pamper day with her baby cousins and Baby Dina. So si Baby Dina na lang akong gisugo mo ato sa pet salon together with her baby cousins, Alian, Mikay siya with Baby Wawa. Kay si Baby Wawa kailangan ng pamper. Kay taon din taon siya. Wala kakita na mo. So i-pamper siya today. Doon raman sa noon din ko nag-parking na din hanapita. Sila na lang kay wala ko kakita og parking as in tapos per init. Masayang among oras kung sige paabot og parking so akong giingnan nga ikaw na lang Baby Dina and hold your cousins together with Babawa. There you go Baby Wawa. Oh, pamper day. Nasad siya tanawa yung tail, nakadaw, nasad siya. Hindi siya ganahan nagsalon gud eh. Smile na. Baby Wawa. We're watching some pets. Over there. Oh, the hamster. Hi hamster. And a lot of fish. Nakakat siya. There is toys. There is Wawa. Ah, Baby Wawa. So can you have your cash ready? And Claire will have your order ready. Thank you so much. Please. Ano man? Ano to man? Because you guys might want. Okay. You wanna try? Yeah. Ano mabuot man ka? Ano mabuot man ka? Ni Kaisha, love you. I love you. I'm This Ugoy. morning ano nag-kiss mo ni Aliyah? Kay kaaway. Oh, so kung mag-away mo unsay buhaton ni Mamilin? Love, okay, so Love. sorry. Very good. Mag-love, Oh, kiss, love. and mag-sorry. Oh. Thank you. Oh, Nanaway lang banding. Very cute ay, ang mag-cousins. Very cute. I love my babies. Ni Kaisha, Aliyah, Dina, Wawa, ni Kaya. Kani man siya mo bayad kay madam ang gud siya. Siya mo bayad diri. Kaya tanaw na ko sinina. Gisi-gisi. Siya mo bayad kay siya man ang madam. Okay, siya feed yourself. Very good. Yeah, you play na, you play. Wow, dili ka pwede na lang daw eh, makayayay manilang ka, rollerblades. Yeah. Aya, ikay siya. Dingan kanila ba after having lunch ba? Arita sa Decathlon kay magduwa mo libre. Dili pa magud pwede magkapuyon si Baby Dina. Hindi pa siya pwede mag-practice or magduwa. Kana mga light lang sa iya ha. So mao na siya. Arita sa Decathlon kay di kay mo kakiat og maayo. Arita sa Decathlon kay libre duwa. Finish!